Naang-baeqc gouv. Loz-hnoi maaih doix auv-nqox. Ninh mbuo i hmuangv maaih buo dauh sieqv. Ninh mbuo nyei buo dauh sieqv yietc zungv hlo benx sieqv-dorn nzengc aqv. Yietc zungv lomh nzoih tengx jienv zoux biauv nyei gong longx gau. Hnyangx-hnyangx zungv maaih deix buo dauh sieqv tengx zoux liangx zoux ndeic lo haaix. Ninh mbuo nyei die aengx goix domh ndiangx. Ninh mbuo hnangv m'nor zoux jienv mingh gau ziex hnyangx jiex mi'aqv. M'deix i hmuangv yaac gox haic aqv. Mv maaih qaqv goix domh ndiangx zoux liangx zoux ndeic aqv. M'deix i hmuangv haiz nzauh caux kuangx hnyouv haic, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo zueiz jienv wuov biauv gu'nyuoz caangh laangh, hnangv gorngv maaih haaix dauh haih daaih tengx mbuo goix duqv domh ndiangx yiem wuov ndeic gu'nyuoz, mbuo daaih oix zuqc bun mbuo nyei sieqv ninh longc zoux auv aqv mv bei. Norm ziangh hoc maaih diuh naang, ninh benx jiu-hungh nyei dorn. Jiex taux naaic zaeng zuqc ninh mbuo i hmuangv nyei waac. Dieh hnoi lungh ndorm ninh mbuo nyei sieqv mingh wuov ndeic mbietv miev, zoux haiz domh ndiangx yietc hnoi nyei, zuqc goix nauv mbaang njiec nzengc. M'deix i hmuangv m'guh ong ziouc oix hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc hnangv m'nor. Ninh mbuo ziouc mingh mangc gaax, gorngv haaix dauh daaih tengx ninh mbuo goix ndiangx. Mingh taux buatc maaih diuh domh naang-baeqc yiem wuov longc nyaah nyorqv fengx mingh fengx daaih nyei, ndiangx ziouc nauv njiec daaih. M'deix i m'guh ong buatc liuz ziouc gaanv gaanv jienv nzuonx biauv aqv. Dieh hnoi ninh mbuo gorngv maaih diuh naang-baeqc daaih tengx ninh mbuo goix ndiangx, ziouc mbuox ninh mbuo nyei sieqv dorh hnaangx mingh bun naang nyanc. Ninh mbuo nyei da'yietv caux da'nyeic dauh sieqv gamh nziex haic naang-baeqc, hnangv haaix nor yaac maiv kangv mingh. Ninh mbuo nyei die maa cingx daaih oix zuqc heuc da'faam dauh sieqv mingh. Da'faam dauh sieqv ndongc haaix yaac oix zuqc mingh, benx zuqc maiv maaih haaix dauh aqv. Da'faam dauh sieqv maiv haih fungc zoux, cingx daaih beu hnaangx daaih, dapv jienv mingh wuov ndeic. Mv baac ninh yaac gamh nziex haic naang. Ninh zorqv hnaangx-beu dapv jienv mbuoqc kuangx jienv wuov ndiangx yiem wuov ndeic-dauh liuz aqv. Ninh mbuox naang gorngv, Naang-baeqc aac, taux ziangh hoc nyanc lungh aanx hnaangx aqv. Yie kuangx jienv norm dorngx oc. Ninh gamh nziex daaih heuc mbuox liuz ziouc gaanv gaanv jienv nyei nzuonx biauv mi'aqv. Taux ziangh hoc nyanc lungh aanx hnaangx, naang-baeqc ziouc lui mingh da'faam dauh sieqv kuangx jienv hnaangx bun ninh wuov deix dorngx nyanc deix hnaangx aqv. M'muonz bueix njormh deix i m'guh ong mbeix buatc gorngv, dorh hnaangx mingh bun naang-baeqc nyanc nyei ziangh hoc, oix zuqc dorh jienv dauh juv mingh. Dieh ndorm ninh mbuo ziouc bun ninh mbuo nyei sieqv dorh lai hnaangx mingh bun naang-baeqc nyanc, aengx caux dauh juv gan jienv mingh. Mingh taux fatv deix juv buatc naang-baeqc, ninh ziouc njungx mbui nyei. Naang-baeqc haiz ziouc hiuv duqv gorngv maaih mienh dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc. Ninh ziouc ndunx lung benx yietc dauh dorn daaih ziangh duqv longx gau. M'deix i m'guh ong nyei sieqv m'faam mingh taux, buatc m'dauh dorn yiem wuov, ninh ziouc maiv haiz gamh nziex haaix nyungc mi'aqv. Ninh caux m'dauh dorn yietc hnoi nyei yiem wuov gorngv waac nziaauc, zoux gau lungh oix hmuangx aqv. Ninh nyei domh mienh mv buatc ninh nzuonx biauv. Ninh mbuo mbuox sieqv hlo mingh mangc gaax. Ninh mingh taux buatc ninh nyei nziex yiem wuov caux m'dauh dorn gorngv waac nziaauc. Ninh yaac aengx caux jienv ninh mbuo yiem wuov gorngv waac nziaauc. M'deix i m'guv ong maiv buatc ninh mbuo nyei i dauh sieqv nzuonx biauv, haiz kuangx hnyouv, maiv hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor mv bei. Aengx heuc da'nyeic dauh sieqv mingh mangc gaax. Ninh mingh taux wuov, buatc ninh mbuo i dauh caux m'dauh dorn yiem wuov gorngv waac. Ninh yaac aengx caux wuov deix yiem wuov gorngv waac maaih mueiz gau. Zoux gau lungh hmuangx nzengc aqv. Ninh mbuo buo muoz-sieqv cingx daaih nzuonx biauv. Da'nyeic hnoi da'faam dauh sieqv aengx oix zuqc dorh hnaangx mingh bun naang-baeqc nyanc, hnangv ninh duqv zoux jiex daaih wuov nor. Mv baac ih hnoi naang-baeqc duqv goix yietc nzong ndeic nyei domh ndiangx nzengc mi'aqv. M'hnoi lungh hmuangx, naang-baeqc luih jienv mingh deix i m'guv ong nyei biauv. M'norm ziangh hoc ninh mbuo maaih jauv oix zuqc zoux, dengh dengh oix cuotv biauv. Buatc naang-baeqc ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ndeic nyei ndiangx zuqc goix nzengc mi'aqv. Ninh mbuo i m'guv ong aengx gaanv gaanv nyei bieqc biauv mingh liuz, mbuox ninh mbuo nyei sieqv mingh koi gaengh bun naang-baeqc bieqc. Da'yietv caux da'nyeic dauh sieqv yaac mv daaih, maiv kangv mingh koi gaengh, cingx daaih heuc da'faam dauh sieqv mingh koi gaengh bun naang-baeqc bieqc biauv. Naang-baeqc bieqc biauv daaih, mingh bueix jienv wuov douz-nzauc gorn ga'hlen. M'deix i m'guv ong caangh laangh gorngv oix zuqc bun haaix dauh sieqv naang-baeqc longc zoux auv. Dieh ndorm deix i m'guv ong liepc dingc hnyouv bun sieqv hlo. Mv baac da'yietv caux da'nyeic dauh sieqv ndongc haaix yaac maiv kangv zoux naang-baeqc nyei auv. Taux da'faam dauh sieqv, ninh yaac maiv haih biaux ndutv aqv. Ninh oix zuqc siou ninh nyei ga'naaiv dorh gan jienv naang-baeqc bieqc lomc mi'aqv. Ninh mbuo mingh gau taux wuov dongh gemh lomc yaac zengv hmuangx aqv. Sieqv m'faam zorqv suangx dimc daaih, dimc bueix jienv naang nyei ga'hlen. Ninh haiz korv-lienh haic ninh ganh, ih seix ninh oix zuqc daaih zoux naang nyei auv, qaqv nyiemv, corc maiv ginv jiex, aengx oix zuqc bieqc mingh yiem wuov lomc ndortv naanc. Ninh haiz gamh nziex caux ndoqc haic. Naang-baeqc buatc hnangv naaic liuz, haiz korv-lienh haic. Lungh muonz ninh ziouc ndunx lung benx yietc dauh dorn daaih mbienx ninh auv bueix. Taux lungh ndorm, ninh aengx yienc benx naang-baeqc hnangv loz wuov nor mi'aqv. Ninh mbuo aengx yangh jienv jauv mingh buo hnoi buo muonz. Mingh gau maaih norm ziangh hoc, naang-baeqc mingh donc haic. Ninh haiz diev maiv duqv, hnyouv beqv daaih mingh caaiv zuqc naang nyei dueiv. Naang-baeqc huin nqaang daaih da'eix zoux haeqv ninh. Naang longc ninh nyei m'nqorngv mingh zong ninh nyei zaux, mv baac zoux bun ninh mun gau, corc aengx maaih nziaamv cuotv caux jienv camv gau. Ninh mun daaih qaqv nyiemv. Naang-baeqc longc ninh nyei wuom-nzuih daaih nzaatv jienv ninh nyei ga'naaiv-mun liuz, ziouc ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo yangh gau jauv duqv buo hnoi buo muonz, naang-baeqc caux sieqv m'faam mingh taux norm domh njang. Naang-baeqc gorngv, Mbuo bieqc norm domh njang gu'nyuoz aqv. Ninh gamh nziex haic, liuz aengx gorngv mbuox naang-baeqc gorngv, Yie bieqc maiv duqv lorqc. Wuom-njaangh ndongc naaic nyei ndo, yie ndongc haaix yaac bieqc maiv haih duqv. Naang-baeqc cingx daaih bun ninh geh jienv liuz, mbuox ninh gorngv, Bieqc wuom-ndiev gu'nyuoz nyei ziangh hoc oix zuqc nqipv jienv m'zing. Hnangv haiz maaih qiex mbui suax dangh yietc nzunc maiv dungx nongx m'zing. Haiz maaih qiex mbui suax dangh i nzunc yaac maiv dungx nongx m'zing. Zoux taux haiz hieh mbui suax buo nzunc cingx daaih nongx duqv m'zing, benx zuqc taux biauv aqv. Ninh yaac gengh muangx waac nyei, hnangv naang baeqc gorngv mbuox ninh nor, gan jienv zoux nzengc. Haiz hieh mbui suax buo nzunc ninh nongx m'zing daaih, ziouc buatc naang baeqc nyei biauv, yietc norm biauv nyei kungx deix longc jiem zoux daaih hnangv. Mangc mingh haaix ndau yaac maaih naang hlo faix, lih lungz luih nyei buangv nzengc. Naang baeqc cingx daaih huin mingh mbuox yietc zungv naang gorngv, Bun meih mbuo yietc zungv mingh yienc nzengc lui-houx. Yie nyei auv mv buatc jiex, ninh gamh nziex haic. M'deix naang lomh nzoih yietc zungv cingx daaih bieqc gen gu'nyuoz mingh yienc lui-houx. Ninh mbuo yietc zungv ndunh lung yienc benx mienh nzengc, zorng zuqv jienv lui-houx lo haaix gengh se nzueic gau. Benx zuqc ninh benx da'faam dauh sieqv nyei yiem yunh, maaih maengc cingx daaih zoux bun ninh yietc seix mienh nyei duqv njien-youh, caux naang baeqc yiem jienv ninh nyei jiem weic yietc liuz nyei mingh. Mv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.